Kok lai bana nan takana itu dibaokan, dibaok lalu. Kok bukan diasak. Sakian bana, Mak Jo. Sampai. Sampai sini. Sampai sini. Mulai. Anu nan gadih tu. Nan gadih tu. Nan gadih. Yo. Baik. Ado, apo dia buat tu? Apo dia buat? Dia apo lo lah. Si Bidu imbau. Si Bidu imbau. Yo. Iyolah, Mak. Oh, jauah, Mak. Selalu kau. Si Bidu imbau. Yo. Sungguah pun si, sungguah, sungguah. Gaya. Ar, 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 ar. Artinyo sungguah, arti. Artinyo sungguah Sutan, Sutan ma lagi ni? Hah? Artinyo bagindo. Artinyo sungguah pun Sutan imbau, arti nan bapaka, pekerjaan bagindo, alias pekerjaan. Kancang bana. Artinyo, sungguah Sutan nan diimbau, kadapetanlah sagalo alek kami, nan duduak samparan tagak sapamatang, pulang undiang kapado Sutan. Harus ado alek tu. Di pangka tadi. Hah? Sagalo silang nan bapangka. Kapado silang nan bapangka, karajaan nan bajunjuang, nan maadian karajaan nangko. Yo. Yo. Artinyo, kalau lah manitah. Artinyo, kalau lah manitah, silang sapangka, kapado kami sagalo alek. Biaso. Biaso gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Baa di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Karano pituah nan tuo. Yo. Biduak takapik disauakan. Takapik, ya. Hah? Biduak tasakik disauakan, kato tadapek dipikiakan. Kok dapek bana kato itu ka jawabnyo, elok carano dipalegakan, lamak siriah dikunyah-kunyah, elok kato dipaiyokan. Ah, tu ah. Baa karano jumalah kami sorang baduo, duo jo batigo, nan duduak sahamparan tagak sapamatang, nak manariak kato jo mupakaik, nak maelo jo parundiangan, mananti sutan jo pamarintahan. Panitahan. Oh, mananti sutan jo panitahan. Manariak kami. Nah. Kalimaik anu, anu batua tu. Nak manariak kami jo mupakaik atau nak manariak kato jo mupakaik? Yo. Nak manariak kami jo mupakaik. Artinyo, kalau lah manitah, kami silang bapangka, kapado Mak Jo. Yo. Biaso gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Yo. Baa di gayuang nan ka manyambuiknyo, dek kato nan ka manjawabnyo. Ndak pakai nyo doh. Baa di gayuang nan ka manyambuik, dek kato nan ka manjawab. Baa di gayuang nan ka manyambuik, kato nan ka manjawab. Karano pituah nan tuo, biduak tasakik disauakan. Kato tadapek dipikiakan. Yo. Kok dapek bana kato itu ka jawabnyo. Kok dapek bana kato itu jawabnyo. Elok carano dipalegakan. Elok carano dilegakan. Lamak siriah, lamak siriah dikunyah-kunyah. Elok kato dipaiyokan. Elok kato dipaiyokan. Yo. Baa karano jumalah. Baa karano jumalah. Kami sorang baduo. Kami sorang baduo. Eh, itu mati. Itu, itu. Ulang satu lagi. Duduak samparan tagak sapamatang. Baduo batigo. Nan samparan, nan duduak samparan. Nan duduak samparan. Tagak sapamatang. Lai di gayuang nan ka manyambuik. Di kato nan ka manjawab. Nak manarik jo mupakaik. Nak maelo jo parundiangan. Mananti kami Kan iyo baitu. Kan iyo baitu. Mananti kami. Sapanjang kabanaran Mak Jo. Iyolah. Mak Jo diimbau. Yuk. Sapanjang kabanaran Mak Jo itu, jawabnyo dari kami. Karano itu nan bapakai kato adaik. Biaso bajalan bamolah. Biaso bajalan bamolah. Bakato baiyo. Baa kini lah. Ka batariak jo mupakaik. Ka baelo jo parundiangan. Insya Allah mananti dek kami tantang itu. Sakian bana. Sampai doh. Jojo diimbau. Ada. Artinyo nan manjadi pinta jo kami, yo dikaji nan sapatah itu. Baa karandak nan ka buliah, pinta nan ka balaku. Ibarat, ah? Karandak lah buliah. Baa karandak nak, baa karandak, baa, baa, baa. Baa karandak lah buliah, pinta lah balaku. Baa karano kandak lah buliah, pinta lah balaku. Ibarat jalan lah baluang jo sidi. Tantang itu. Insya Allah kami tariak jo mupakaik, kami elo jo parundiangan. Mananti juo sidi tantang itu. Insya Allah, eh. Ha. Sidi juo diimbau. Iyo lah lo. Iyo lah lo. Baca. Kok batang? Iyo lah, kok batang. Ha, kok batang ni, cek. Sidi juo diimbau. Ada, cek. Artinyo pun sudah, artinyo pun sudah, sudah. Artinyo pun sungguah sidi sorang diri. Iyo, cek. Sungguah. Apa? Sungguah pun sidi. Artinyo sungguah pun. Sungguah pun sidi, betul. Sungguah pun sidi nan diimbau. Ah, iyo. Alai. Karapeknyo sagalo silang bapangka. Karapeknyo, karapeknyo silang, alah. Sarapeknyo. Sarapeknyo silang sapangka. Sarapeknyo silang sapangka. Pakarajaan bajunjuang. Pakarajaan nan bajunjuang. Nan maalian pakarajaan angko. Artinyo, kalau lah manitah silang sapangka kapado alek, kapado kami, sagalo alek, biaso gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Baa di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Ado pituah di nan tuo. Sagadang-gadang aia bulek ka pamuluah, sabanyak kato bulek jo mupakaik. Baa kini ko nangko, lah bulek aia ka pamuluah, lah bulek kato jo mupakaik, lah saiyo kaji tantang itu. Lai di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, ibaraik padi, diambo bana ka tarabiknyo. Sakian bana. Mak Jo diimbau. Yolah. Aratinyo, karano lah manitah kami silang nan bapangka, pakarajaan nan bajunjuang, biaso gayuang basambuik, pusako kato bajawab, baa di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Adapun pituah. Adapun pituah di nan tuo, bijuak tasakek di sawah. Sagadang-gadang aia, bulek ka pambuluah, sabanyak kato, bulek jo mupakaik. Lah saiyo kaji tantang itu. Lai di gayuang ka manyambuik, di kato ka manjawab. Ibarat padi, di Mak Jo bana ka tarabiknyo. Kan baitu sapanjang kabanaran Mak Jo. Yolah. Artinyo, sapanjang kabanaran Mak Jo, jaweknyo di kami, karano bulek lah sagolek, picak lah salayang, dek sagalo alek, dima-dima tarabiknyo, Walau di Makjo sakalipun. Insya Allah, batarimo syukur dek kami tantang itu. Sakian bana. Sampai ni. Sidi jo diimbau. Iyo nan manjadi pintak dek kami. Iyo nan manjadi pintak dek kami, iyo dikaji sapatah itu. Karano kandak alah buliah, pintak lah balaku. Ibaraik jalan lah baluangan di sidi tantang itu. Insya Allah kato dijawab. Insya Allah kato dijawab, gayuang sambuik malah sakiro-kiro. Insya Allah mananti. Sidi juo diimbau. Artinyo, sungguah pun sidi nan diimbau, sadapeknyo silang sapangka, sadapeknyo silang nan sapangka, pakarajaan nan majunjuang, nan maaliahan karajaan nangko. Iyo nan manjadi buah bana di silang nan sapangka. Iyo nan manjadi bana silang di sapangka. Kapado kami sagalo alek. Kan karano lai nan takana di ati. Kan karano lai takana di ati, takilan di mato. Nan takana itu ibaraik padi nan manarabikkan. Kok lai bana dibao lalu, kalau indak diasak. Kan baitu karandak sidi. Kan itu sabana kabanaran sidi. Artinyo sapanjang kabanaran sidi itu, kajawabnyo dek kami. Karano lai nan takana di ati, nan takilan di mato, silang sapangka. Nan sangko ati kami nan takana itu, ibaraik padi lah patuik bana ditarabikkan. Baa dek kami sagalo alek, kandak dibai pintak dipalakuan, ibaraik jalan lah baluang tantang itu. Sakian bana. Maju nimbau. Yo. Aratinyo nan manjadi pintak dek kami, iyo dikaji nan sapatah itu. Baa karano kandak lah buliah, pintak lah balaku, ibaraik jalan lah balapangkan, tantang itu, iyo kami tarabikkanlah nan takana itu. Insya Allah tarabikkan. Samaik deh. Santai. Santai, ya. Santai. Bawali deh. Bawali yuk Indo. Indo.